Coucou! Sais-tu ce que les chats peuvent faire toute la journée? Ils sont toujours fatigués. Mais pourquoi? C'est parti pour la nouvelle histoire? Ce lundi après-midi, Saperlipopette, le chat de Fabululu, n'était pas simplement en train de dormir sur le canapé. Non, c'était une couverture. En réalité, il était en pleine campagne électorale. Car Saperlipopette, dans ses rêves, était persuadé d'une chose. Il ferait un bien meilleur maire que l'actuel. Il venait d'observer, depuis son poste de rêve à la fenêtre, le maire inaugurer un nouveau rond-point, là où il n'y avait même pas de croisement. Quelle gabégie, quelle incompétence! Il fallait agir. Dans son rêve, Saperlipopette se vit sur une grande estrade devant une foule immense. Il ajusta sa cravate, imaginaire, et commença son premier grand discours. Mes chères concitoyennes, mes chers concitoyens, l'heure est grave, notre ville est mal gérée, les fontaines sont remplies d'eau claire, ce qui est un gaspillage éhonté. La foule, composée d'autres chats du quartier, mais aussi de quelques humains impressionnés, l'écoutait bouche bée. Moi, maire, continua Saperlipopette en levant une patte solennelle, je prends des engagements clairs. Je vous promets du poisson frais dans toutes les fontaines de la ville. Un frémissement parcourut l'assemblée. Je vous promets, reprit-il, de décréter la sieste obligatoire pour tous, chaque jour de 14 heures à 16 heures. La productivité n'en sera que meilleure. Un boulanger dans la foule s'écria « Enfin, un homme politique qui comprend les vrais gens !» Les promesses s'enchaînaient. L'interdiction formelle de l'usage des aspirateurs avant midi. Un programme de subvention pour l'achat de coussins en velours. C'était un triomphe. Les sondages, menés par les pigeons de la place, le donnaient gagnant à 80%. Le maire actuel était en larmes. Saperlipopette s'imaginait déjà dans le grand fauteuil en cuir du bureau de l'hôtel de ville. Saperlipopette ouvrit un œil. Son estrade venait de disparaître. La foule s'était transformée en un simple canapé. Fabululu était rentré de l'école. Le petit garçon, voyant son chat étalé de tout son long, vint lui gratter le menton. « Ah, Saperlipopette, tu as la vie belle, toi. Aucune responsabilité, aucun devoir à rendre, juste dormir et manger. Le rêve. » Saperlipopette entendit la phrase. Un frisson d'indignation parcourut son échine. Aucune responsabilité? Lui, Monsieur Saperlipopette, futur maire qui venait de résoudre la crise du poisson et d'instaurer la sieste républicaine? Lui, qui portait sur ses frêles épaules les espoirs de toute une ville? Narrateur. Fatigué d'entendre de tels propos diffamatoires face à l'ignorance crasse de son électorat, Saperlipopette fit la seule chose qu'un grand homme politique puisse faire face à l'ignorance crasse de son électorat. Il soupira bruyamment, tourna le dos à Fabululu et se rendormit. Gérer une campagne électorale, c'est épuisant. Les chats sont pleins de ressources. Un jour, ils domineront le monde. Enfin, dans leurs rêves. Allez, c'est l'heure du dodo. Bonne nuit les petits!